Nyob zoo na, hnub no uas peb yuav tuaj thaij nas na, yuav thaij nas tus ua nees tus phab ej kiag ces tus ev lub hnab tom no ntag na. Peb yuav txoj nees, txoj nees hais tias Hmoob npab nooj nyob rau toj siab tuaj kawm ntawv hauv nroog na yom, es cov hauv nroog tsis nyiam na yom. Es yuav thaij cas zaum ces peb tsis zaum pawg lug no xwb yom, cov yog yom. Ib ob peb. Ua yaj ces. Ua txoj tus tuaj nrad, koj txoj tus tuaj nrad. Hais rau yaj nkawd pem koj los yeej laib. Neb tus kom xov tooj neb tsis pom, yam ua thiab yam nkawd pom ces ib tug mam quaj tias, koj quaj ces koj tias, hais tias muaj ib tug Hmoob npab nooj tuaj txog nrad na mas saib ces. Ib ob peb. Yog peb, yog peb lawm. Yog peb lawm, ib ob peb. Qhov no peb yog lub tsev kawm, lawv tus ntxhais, cov tub ntxhais kawm tuaj nyob lub hauv phav na. Kuj yog thiab mas, tiam sis mas lub tsev kawm ntawd nyob puv tas koj, lawv tsis txais koj, peb tsis txais koj. Kuv hnov lawv tias lub tsev kawm no tsis yog lub tsev kawm, lub tsev kawm. Koj tuaj tsi? Tuaj kawm ntawv phooj ywg, lub tsev hauv phav no puas yog lub tsev cov xib hwb txais tuaj nyob kawm ntawv los? Yog kawm tab sis mas lub hauv phav no txhawj puv los tsis txais cov neeg. Yog tab sis tsis txais tos, tsis txais tos koj. Ib ob peb, action. Peb, action. Xaij, Xaij, koj tawm plaws koj los nag hmo lawm. Ib ob peb. Thaij nees. Li ntawd xwb li no. Es kuv nyob hauv tsev xwb no lauj. Peb thaij nees uas li no xwb, hnub no thaij no tag kis rov qab thaij toj na yom. Tag kis rov thaij toj peb thaij li no xwb na. Cov neeg twb tsum tas no na. Tag kis peb rov qab thaij toj.